Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul aliyyul kabir. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul basyirun nadhir. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad as-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, terlebih khusus kepada Ayahanda Kiai Haji Abdul Muiz Kurnain, beserta para tuan-tuan guru yang lain, pun maaf ulun kada manyambatkan ngaran pian, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian sabarataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, yang ulun banggakan, mudah-mudahan sabarataan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam hari ini kita bersyukur bisa bakumpulan di tempat ini untuk bersama-sama kembali maambil berkat dengan membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah hidup Nabi yang kita harap dari pembacaan dan kita mendengar cerita ini, kita sabarataan mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sekalian rahimakumullah. Pada malam Isra wal Mi'raj, baginda Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam banyak melihat berbagai macam kejadian. Di antaranya, Allah Ta'ala tampaikan lawan Nabi kita malam itu sorga berbicara dengan fasih. Sebagaimana disebutkan, "Wa ata ila wadin fawajada rihan thayyibatan baridatan wa rihal miski. Wa sami'a sautan faqal, ya Jibril, ma hadha? Qala, hadha sautul jannah. Taqulu, ya Rabbi, atini ma wa'adtani, faqad kasurat ghurafi wa istabraqi wa hariri wa sundusi wa abqari wa lu'lu'i wa marjani wa fiddati wa dhahabi wa akwabi wa sihafi wa abariqi wa marakibi wa asali wa ma'i wa labani wa khamri. Qal, laki kullu muslimin wa muslimatin wa mu'minin wa mu'minatin wa man amana bi wa bi rusuli wa amila salihan wa lam yusyrik bi wa lam yattakhidh min duni andada wa man khasyiyani fahuwa amin wa man sa'alani a'taituh wa man aqradani jazaituh wa man tawakkala alayya kafaituh. Inni anallah la ilaha illa ana la ukhliful mi'ad wa qad aflahal mu'minun fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Qalat qad raditu. Telah datang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ke suatu lembah. Baginda mendapati bau yang wangi, lagi lembut, serta bau wangi kasturi. Dan baginda mendengar suara bergemuruh. Maka baginda bertanya, "Wahai Jibril, suara apakah ini?" Jibril berkata, "Ini adalah suara syurga yang berkata, 'Wahai Tuhanku,'" jar sorga baucap, Berikanlah daku apa yang Engkau janjikan kepadaku. Sungguh sangat banyak kamar-kamarku, kain sutraku, pakaian sutraku, sarung sutraku, dan selendang sutraku, permata dan mutiaraku, permata intanku, perakku, dan emasku. Sungguh sangat banyak gelas-gelasku, piring-piringku, kendi-kendiku, dan kendaraanku. Sungguh sangat banyak maduku, air minumku, susuku yang segar, dan arakku. Allah berfirman, "Engkau Aku sediakan untuk orang Islam laki-laki dan perempuan, untuk orang beriman lelaki dan perempuan, dan untuk orang yang beriman kepada-Ku, kepada rasul-rasul-Ku, orang yang beramal saleh dan tidak menyekutukan Daku, dan tidak menjadikan sekutu-sekutu selain-Ku. Barang siapa yang takut kepada-Ku, maka dialah orang yang beriman. Sesiapa yang memohon kepada-Ku, niscaya Aku berikan kepadanya. Dan siapa yang memberikan hutang kepada-Ku, yakni infak harta karena-Ku, niscaya Aku membalaskan kepadanya. Dan sesiapa yang bertawakal ke atas-Ku, pasti Aku akan mencukupkannya. Sesungguhnya Akulah Allah, tiada Tuhan selain Aku. Aku tidak pernah memungkiri janji. Sungguh telah beruntung orang-orang yang beriman. Maha suci Allah, sebaik-baik Zat yang menciptakan." Lalu surga pun berkata, "Sungguh Aku telah ridha." Jadi di malam Isra Mi'raj itu, Nabi mandangar ada suara yang luar biasa. Baunya luar biasa harum, mangaluarakan suara. Nabi batakun, "Ni bau napa?" Ujar malaikat Jibril, "Ini bau surga." Surga bapandir dengan jelas, pian, mamadahkan berbagai macam nikmat-nikmatnya, dan itu didengar oleh telinga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah memang menciptakan di alam ini ada sorga sebagai balasan bagi orang nang beramal soleh, bagi orang nang beriman, bagi orang nang Islam, bagi orang nang beramal soleh. Allah sediakan sorga. Dan sorga tingkatannya bermacam-macam. Ada tingkatan yang paling rendah sampai ada tingkatan yang paling nikmat. Nah, maka dari itu kita, ketika kita mengetahui Allah Ta'ala baisi sorga, maka kita pintalah sorga yang tertinggi nang dimiliki oleh Allah. Minta tu jangan alang-alang. Aku bareng haja asa masuk surga. Nya mau maka itu. Hiih, hari ini pian nyaman baucap, kena di akhirat maungut pian. Taungut tu pang, nyesal aku bahari ja minta seadanya. Jaka aku tahu ja minta nang paling harat, nah sayup. Telat. Jadi minta tu mulai wayahini nah, minta jaka misalnya kita tahu surga nang paling harat tu surga Firdaus. Minta wayahini. Ya Allah, ulun minta surga Firdaus lawan pian. Biar masalah diberi atau kada tu urusan Allah. Yang penting maminta. Ibarat orang maulah proposal tu kan, jangan seikit nyambat. Maulah proposal. Berapa dana kira-kira? 200 juta tulis. Padahal dananya 100 cukup ai. Cuma tulis 200. Masalah orang barii 200 syukur, orang bari 50 syukur jua. Yang penting ulah sabanyak-banyaknya. Kan kaya itu tuh ibarat-ibaratnya. Cuma ulun kadada pang nyuruh mahambur proposal lah. Itu kisahnya haja pang, kisah. Bapipinta wan Allah Ta'ala tu kaya itu. Jadi tinggi-tinggi sakali minta. Ya Allah, ulun minta sorga, barii ulun sorga Firdaus sakali. Supaya bisa takumpulan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sorga baucap, barang siapa takutan, barang siapa yang memohon, barang siapa yang memberikan hutang kepada aku, yakni infak harta karenaku, niscaya aku membalaskan kepadanya, jar surga. Kita bila bainfak itu sebujurnya kada hanya pahala nang didapat. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Apa-apa yang engkau infakkan, fahuwa yukhlifuh, pasti diganti. Itu jar ulama, diganti barang nang kita infakkan, pahala tu ada pulang belain. Jadi barang nang kita berikan tu diganti oleh Allah Ta'ala. Misalnya kita mainfakkan duit 500 ribu. Yang 500 itu pasti diganti oleh Allah. Kaina lilipatannya 500, paling dikit 10. Berarti 5 juta nang pacang datang. Itu satu kepastian, pian. Jadi orang-orang dulu tu katuju mamancing rajaki lewat sedekah. Kita yakin sudah rajaki itu sudah dijamin oleh Allah. Yakin kada pian? Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Kada ada nang melata, kada ada nang bergerak di muka bumi, malainkan rajakinya dijamin oleh Allah. Jangankan manusia nang ganal kaya ini, samut nang halus gin dijamin. Nang halus pada samut gin ada rajakinya. Hayumu. Ngerti lah hayumu? Napa bahasa sini? Tungau. Hayumu. Itu tuh halus saja barangnya. Tapi bila inya nyangat, baganal ampun urang. Bila inya ngintu barikit di situ, habis baganal tu pang pian. Jadi asa lain jajabaian. Mak lah, jar anu. Jarnya bini, pina lain pada rajin, jar. Kada tahu aku, jarnya laki. Sakali bicara bini ada mahabang barikit. Nah. Baya sudah kimpis, asa lain inguhnya. Bapa lagi, mak ja lain pada sumalam, jarnya bini. Sangatakan pulang abahnya ai bahasa jar. Ungulan ngaran ngintu. Kada, bahasanya kaya itu ai lah, cuma paham buhan pian. Aneh jua manusia nih. Bila urusan nang kaya itu laju responnya. Ya apakah aneh jua. Samut ada rajakinya. Nabi Musa tu pernah satu saat waktu disuruh oleh Allah Ta'ala mendatangi Fir'aun. Nabi Musa kan babini di Madian. Bini sidin anak Nabi Syu'aib. Itu kan malam Isra Mi'raj, Nabi menyinggahi pohon di mana Nabi Musa bersandar di kota Madian. Istirahat di situ, yang kemudian mempertemukan beliau dengan anak Nabi Syu'aib. Lalu dikawinakan, sampai dibari Nabi Syu'aib tongkat. Tongkat itulah yang kemudian hari menjadi tongkat mukjizat Nabi Musa. Tongkatnya bisa berubah jadi tadung, tongkatnya bisa membelah laut jadi jalan raya, jadi jalan tol. Andaikanlah Pak Jokowi mendapatkan tongkatnya Nabi Musa, kada lapah-lapah lagi Pak Jokowi membikin jalan tol. Tinggal hambat tongkat, jadi jalan. Apa nih, kaya katambilahan nih kan, tinggal mahambat ja anu laut, balah jadi jalan nang di tangahan. Aman nang tidak ada lagi pakai boot. Tulak mulai Kuala Tungkal ke Tambilahan sini. Atau jalan dari sini ke Pekanbaru, kan banyak sakitnya aja. Jadi ulahkan jalan tol, wah nyaman banar. Jaka. Ngarannya gin jaka. Mahayal. Nabi Musa tuh pernah ragu-ragu. Waktu disuruh Allah Ta'ala, jar Allah Ta'ala, "Musa, tinggalkan bini ikam, datangi Fir'aun. Dakwahi Fir'aun, suruh inya betobat. Jangan lagi mengaku jadi Tuhan." Jadi jar Nabi Musa sebelum berangkat, "Ya Allah, kalau ulun meninggalkan bini ulun, bini ulun makan apa? Di mana bini ulun dapat rajaki mun ulun kadada?" Apa firman Allah wan Nabi Musa? "Eh Musa, ikam balah tu batu." "Pakai apa ya Allah membalah?" "Pukul pakai tongkat ikam." Dicatuk oleh Nabi Musa batu nang ganal, balah. Catuk lagi, ya Allah Ta'ala, balah pulang. Catuk lagi, balah pulang. sampai belahan batu nang paling halus. Ternyata di dalam batu nang paling halus itu ada samut hirang hidup di dalamnya. Allah langsung berfirman kepada Nabi Musa, "Ai Musa, tu lihati nah. Lihati samut nang badiam di dalam batu. Coba ikam pikirakan, samut badiam dalam batu, di mana jalannya inya handak keluar? Tapi ternyata inya hidup, wahai Musa. Hidup, dan nang memberi makan samut di dalam batu adalah Aku. Samut nang halus tapajal di dalam batu nang karas, rajakinya Kujamin. Apalagi bini ikam diam di tangah kampung. Masa kada Kujamin?" "Ya Allah, amun kaya itu caranya, ulun siap berangkat." Maka Nabi Musa tuh. Jadi kita yakin ja, urusan rajaki kada usah minik-minik. Dah yakin ja, mun dasar rajaki saurang, pasti datang lawan saurang. Jar urang tuha bahari, amun dasar rajaki musang, kada pacang takahalang. Amun dasar rajaki halang, kada pacang takamusang. Itu ja tu rumusnya. Siti Maryam tu ada lah bagawi? Kadada lah. Badiam ja Siti Maryam. Baamal ibadat, sumbahyang, bila sidin pina lapar parut, turun talam dari langit. Nah, set turun. Apa nang tagaritik, itu nang turun. Sampai Nabi Zakaria aja bingung. Qala, "Ya Maryamu, anna laki hadza?" "Eh Maryam, datang di mana nih?" Qalat, jawaban Siti Maryam, "Huwa min indillah." Ini dari Allah. "Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Allah Ta'ala memberikan rajaki kepada orang nang dikahandakinya kada bahitung-hitungan. Dengan mewakafkan dirinya kepada Allah, akhirnya Siti Maryam diberi Tuhan macam-macam kehendaknya. Dan ini diamalkan oleh sebagian orang. Pian amun sanggup, silahkan turuti makom tawakal Siti Maryam. Kira-kira sanggup kah pian? Wakafkan diri pian untuk Allah. Jangan mikirkan bagawi. Jangan mikirkan naiki niur. Jangan mikirkan macam-macam. Pokoknya tugas pian bakurung dalam kamar, baamal, baibadat. Yakin ja pian rajaki kaya Siti Maryam. Ada yang wani? Ayo pang dites. Hanyar am 3 hari mentes, gagarunum dah. 3 hari dah ja aku bakurung dalam kamar, kadada ja talam turun mulai langit. Nah, napa tu maka langsung kaya itu. Maka handak ni anu, apa ngarannya? Langsung handak kaya Siti Maryam, ya apa kisah. Tapi jar ulama, nang kaya Siti Maryam tu bukan tawakal tipe tertinggi, bukan. Tawakal tipe tertinggi, tawakal yang tidak meninggalkan usaha. Usaha tetap, tapi hati lawan Allah. Itu tawakal nang harat. Orangnya bedagang ja, di pasar bedagang. Tapi hatinya napa? Ketika inya membuka dagangan, "Ya Allah, ulun cuma berusaha maambil rajaki pian, masalah rajakinya berapa-berapa, itu urusan pian." Ini orang tawakal paling top. Artinya, awaknya badiam di dunia, kada meninggalkan tentang dunia. Urusan dunia tetap digawinya, tapi hatinya langsung ke Allah. Tinggal pian ja maatur hati lagi. Tu orang betawakal tu. Tawakal ni penting kita gawi, jangan kada. Ini salah satu bagian daripada orang menjalani jalan tasawuf, wajib menjalani tawakal. Wajib. Kada kawa kada. Wajib menjalani tawakal. Ya, jar orang tuha rajin lo, betawakalan, jar. Betawakalan. Ayo am, jar, tiupakan banyu, jar, napa kaya ini anakku ni garing. Betawakalan, jar orang tuha. Tawakal ni bahasa kitanya basarah. Basarah diri. Inya tawakal tu nang paling harat, pian nang wani silang. Nang wani silang tuh, itu biasanya lakas kabulnya. Ulun pernah bisi salah satu paguruan. Sidin bisi amalan tiap malam Senin baca Maulid Habsyi. Dan sidin ini tiap malam Senin tu mambari makan lawan nang hadir. Han nyamannya lah duduk di majelis. Mana bapahala, dijamu, dibari makani, nyamannya nang kaya ini. Dah handak jua lah duduk di majelis. Han bapala. Dulu Syekh Abdurrahman Siddiq, Datu Sapat, beliau pernah didatangi oleh harimau. Itu kan dalam manakib sidin. Ada harimau datang ke majelis beliau. Kikir urang bukahan. Ngapa harimau, harimau Sumatera datang ke majelis, ada gagempeng kan, bajugut ngintu. Jaka kucing kan datang ada jua. Kucing babalam napa? Awak nang bajugut ngintu datang nah, baparak. Ada kisah ai. Tumbur jamaah takutan. Syekh Abdurrahman Siddiq tetap duduk dengan santai. Santai beliau kan. Tawakalnya kuat banar nih lawan Allah Ta'ala. Mun bacaan tu ada haja pang, nang kaya bacaan lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum. Itu dibacakan tu di hadapan binatang buas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Apa maka menguap ni lah. Aneh jua. Jarang-jarang lo beceramah menguap ni, menguap malam ini. Aneh banar nih. Handak guring sakoleh. Handak guring nih. Kada sempat guring pian kasian, sanuhan jua guring di sepit guring. Guring di sepit, ya Allah. Guring-guring ai, guring hayam. Mana nyaman guring di sepit, naik di sepit langsung minik kepala. Kada nyaman kada. Allahu Akbar. Mana kisahnya tadi yo? Kisah harimau tadi kan. Kuat banget tawakalnya sidin lah. Nah, pas harimau itu datang, harimau tu datang ke majelis ma apa yo? Kan urang rahatan majelis. Harimau datang manuntii sidin. Berarti ada apa? Berarti bahasanya harimau ni handak nuntut, harimau handak nuntut ilmu. Manusia lah kada handak nuntut ilmu, bungul pada harimau. Masa saurang nang bisi akal kada baakal handak nuntut ilmu? Harimau nang kada baakal aja handak maambil berkat lawan ilmu. Masa saurang nang jadi manusia kada hakun nuntut ilmu? Sadar diri kita, sadar diri, kada mandai kalah wan binatang. Binatang aja inya handak nuntut. Tawakalnya kuat tuh, kaya itu. Nah, jadi mana kisahnya tadi yo? Si guru tadi waktu malam Senin handak manjamu, manjamu si jamaah nang hadir, siang Ahad itu sidin kadada lalu baduit. Sajampal pirut kadada bisi duit. Ngerti lah pian sajampal pirut? Sajampal pirut kadada bisi duit lalu-lalu. Kanker, kantung kering. Kadada lalu bisi duit, sasin-sin kadada bisi duit. Kaya apa caranya? Maka ni subuh, subuh Ahad dah ari nah. Malam ini pacang menjamu urang, ni subuh dah nah. Pacang jamu orang malam ini, kaya apa sidin? Kunci sidin kamar. Itu sidin bakisah lawan ulun. Dikunci kamar, pisit-pisit, bahalulung sidin di kamar. Ngerti lah bahalulung? Bakuciak. Bakuciak dalam kamar, "Habib Ali, minta duit! Ulun handak manjamu tamu ulun nang mambaca maulid pian malam ini. Ulun dada bisi duit, minta duit!" Kuciak sahabis-habisnya tanaga. Sudah ai dah. Lapah sidin baranai. Kada lawas ada orang mangatuk lawang. Tok, tok, tok. "Assalamualaikum, Guru." "Waalaikumsalam. Apa habar?" "Ini bahadiah, Guru ai nah, 5 juta rupiah." 5 juta. Duit bahari, banyak. Akhirnya malam itu, pagi itu sidin langsung bergegas tulak ka pasar, batutukar gasan manjamu tamu-tamu nang mambaca maulid setiap malam Senin. Itu contoh tawakal. Wani silang kaitu lakas kabul pian. Inya mun kita ni masih nang mahawa-hawai tawakalnya, kada tapi kabul. Tapi bila mau silang kaya tadi, habis-habisan tenaga tu lakas tu kabul pian. Lakas. Kaya ulun bahari kan, sabida motor waktu cuntan maling bahari. Pernah sabida motor ulun cuntan maling. Pernah. Malam Selasa, 10 Ramadan, anak ulun lahir. Malam Rebo, 11 Ramadan, sabida motor ulun cuntan maling. Pas jadi imam taraweh, imam witir, witir satu rakaat, yang paampihan tuh. Allahu Akbar. Baca ai kan, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ngung jar, singgah sabida motor Satria F. Kada lawas, ngung jar babunyi sabida motor Mio. Dalam hatiku, asa sabida motorku ngintu tuh. Aku manusia, kada malaikat kada, tahu kah? Yang dikatakan salat khusyuk itu ialah salat yang tidak lagi mengenal orang lain di sampingnya. Itu sumbahyang orang wali nang kaya itu. Nang lali ini ada harapan. Pas membaca ayat, asa sabida motorku jaku bunyinya ngintu. Kada ai, ngarannya lagi sumbahyang kan, ah kada loko. Anu, urang wara ai loko bulik badahulu, hati ni pulang maaur. Sakalinya tuntung baca Ya Latifu Ya Kafi, baca doa witir, baca niat puasa, basalaman. Kan panjang, orang tarawih itu biasanya banyak kan orangnya. Panjang basalaman. Jam 9 waktu Kalsel selesai. Selesai tarawih, ulun turun pada musala. Langai sabida motor. Mana jaku sabidaku ni maka kadada lagi ni. Kuleh ka higa kadada, kuleh ka higa kadada. Panitia, ada kah lihat sabidaku? Jar panitia, mana pian maandak tadi? Jaku di sini, bakunci bahu. Napalah maka kadada lagi, jar. Nah, jaku, iya am dan jingker am nah. Ileh, jar seekong. Bisa nang ba-SF tadi tu nang malingnya, jar. Apa ada gigir ha lagi. Abut pian mancarii. Maka tu zaman itu zaman ulun kada tapi baduit bahari. Bahari itu kan. Wahini ada ja temending hudah kan. Bahari itu lagi kere pian. Ya Allah, lagi hidup sakit, lagi miskin. Binian ja tada, tapi ada nang mangulih wan saurang. Kasian ai bahari. Wahini kan banyak binian mangulih sudah. Hah? Mana bini ulun? Oh, ada ya. Aduh, nyambat binian mangulih wara. Oh. Ada jua inya sariknya, kanapa sarik jua? Nyariki aku, ipai. Kamana aku guring mau aku disariki. Handak bulik jauh, kaya mana handak bulik? Mun kada tarbang, kada sampai. Jaga pang cukup sakali pesawat, mun kada dua pesawat hanyar sampai. Ada gagampangan. Itu tuh zaman itu sapida motor ulun Mio Sporty tahun 2009. Tulisannya gin masih ada, manis bagamat. Sampai wayah ini sapida motor ulun tuh ada. Sampai wayah ini biar. Ya, karena ada kisahnya sapida motor tuh jadi dapat kaya apa kan. Singkat cerita, sapida motor tuh dibawa oleh maling. Nah, di situ kan ngarannya ulun kahilangan, abut mancarii. Pokoknya dalam rumus pikiran ulun, harus dapat malam ini jua sepeda motor tuh. Silang ulun lawan Allah Ta'ala, tahu kisah lagi. Habis, panya ada piluru ulun kaluarakan. Kada kawa. Pokoknya sapida motor ni malam ini jua harus tetamu. Silang ulun pian, kada tahu urusan, tiwas jua ulun mencari hual wan tuan guru. Kada tahu ulun, ulun kah lagi. Bujur lamah-lamah kaya ini, pian sakali bakaras, nyar tahu tu muha. Ayau pulang nih. Akhirnya, ulun umpat lawan abah mancarii jua ka Padang Tagah. Kalau pina disusupakan maling Padang Tagah kan sepeda motor nih. Basintar mancarii. Sambil mancari itu nah, ulun batawasul lawan wali-wali. Di antara wali nang ulun tawasuli, satu Siti Khadijah. Esok pacang haul Siti Khadijah nah. Ulun membuktikan bagaimana karomat Siti Khadijah. Ulun tawasuli pula Syekh Abdul Qadir Jailani. Ulun tawasuli pula Syekh Samman Al-Madani. Ulun tawasuli Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf sahib Gresik. Ulun tawasuli beliau-beliau nang baampat nih. Silang ulun, pokoknya ya Allah, harus tetamu malam ini jua. Kada tahu urusan. Dohirnya sambil mancarii, balapor jua lawan polisi. Itu dohirnya. Polisi menerima laporan, dicek, di apa, disisir lokasi oleh polisi. Kenapakah rupanya, rupa-rupanya maling tu imbah mancuntan kada taakal handak bulik. Modelnya sapida motor tu imbah mancuntan bawanya dulu ka hulu manguliling-nguliling. Sapida motor ulun tu sampat 3 jam hilangnya. Jam 9 hilang, jam 12 malam dapat. 3 jam ja. Pang ngintu. 3 jam ja hilangnya. Hilangnya sapida motor tuh hitungannya tuh. Pemadam kah? Hah? Ini talingaku nih karena hawas malam ini nah. Rajin bangang. Iya, mudahan salamatan aja barataan. Mana kisahnya tadi, yuk? Jadi sepeda motor tu rupanya dibawa oleh maling, kujuk, kujuk, kujuk. Pas jam 10 malam, ulun tu pasrah dah wan Allah Ta'ala, hampir menyerah dah. Duduk ulun di rumah wan mama, baucap, "Ma, kayapa ni, Ma, sepeda motor hilang?" Mama ulun tu taucap kaya ini, "Anu, Tuh ai," jar sidin, "mun dasar sapida mutur tu duit ikam halal 100%, tabulik kena." Itu ucapan mama. Ulun ingat banar duduk di kursi badua wan mama. Mama baucap nang kaya itu, "Bila duit ikam 100% halal, pasti tabulik." Itu ternyata mama tu batawasul dengan amal soleh berarti. Kan ada dalam kitab Riyadus Shalihin tu, Ashabur Raqim. Nang waktu takurung dalam guha, ada nang batawasul supaya aku babakti wan kuitanku, tageser batu kan kaya itu. Itu mama tu baucap kaya itu, "Bilanya bujur sapida mutur ikam tu 100% halal, pasti tabulik." Dah, ulun percaya aja. Bismillah, yakin nah. Ternyata babaya sudah jam 10 lewat, ada tadangar urang rabah basapida mutur. Jembatan wadah kami tu rusak. Rupa-rupanya malingnya kada hapal jalan. Maranjah jembatan rusak. Rabah maling tadi, urang mancukan di ambin. Ari malam ni mancukan, kan Ramadan kisahnya, dada nang kawa mancuknya ari siang, ari malam ai mancuk barataan. Dudukan bibinian ni mancuk, sakalinya takajut kami ja binian, urang rabah basapida mutur. Habis ai parah ni, parak mata ni baluang. Sini nah, dalam luangnya, kada kisah, taandas aspal. Baluang anu parak mata sini nah. Nah, tayuh malingnya kaya itu. Jadi jar kami bari makan ni malingnya, diminumi kopi, dianuakan es di sini kan. Kada pinandu pada sabida mutur tuan guru. Han, ungulnya jaku, han, tasambat ungul aku. Kada pinandu wan sabida mutur tuan guru kaya apa? Jaka Anu, baya sudah nang inya pina nyaman kalo malingnya nih, minta izin inya bajalan. Sapida mutur ulun titip dulu lah, jar, wadah pian, jar. Inggih, jar yang mancok tadi kan. Kada pinandu ja sapida mutur ulun balum. Lalu maling tadi bajalan sampai ke suatu kampung, minta pertolongan dengan urang kampung. Hakun lah, jar, ikam maambilkan sapida muturku? Itu nah, aku bakas rabah tadi, minta tolong wan ikam. Kami baduaan ja pang, kada kawa mambawa, tolong ikam bawakan, hakun kah? Hakun sakalinya urang tadi manolongi. Lalu urang tadi mambawakan sapida mutur ulun pulang. Imbah tuntung urang bawa sapida mutur ulun ngitu, kada pinandu jua nang bawa ni pada sapida mutur ulun nah. Maka ulun bacaramah saban minggu di langgar inya. Timbul kada pinandu nang tukang bawakan ngini. Kada pinandu sapida mutur ulun. Bah, jar ulun ngini. Kan dimapa kisah. Nah, lalu imbah tuntung sapida mutur itu dibawanya, ada urang dapat habar, bujur kah jar Guru Yanur kahilangan sapida mutur? Nelponi ulun, "Guru, bujur lah pian kahilangan sapida mutur?" "Bujur ai." "Apa sapida mutur pian, Guru?" "Mio Sporty, platnya nang kaini kaini, ada tulisan ngini ngini ngini." "Nah am," jar, "hanyar am urang bawa wadah kami tadi." Ungwalnya jar ngini pulang. Napa kisah nang kaini nih? Ungwalnya tu kadada pang lah tu tambahan nya ngintu. Nah, jar ulun nih, iya am, dasar kada rajaki am handak dapat sapida mutur, maka saikit lagi tatamu. Kamana, jar ulun, buliknya? Kada tahu, jar kawannya tadi mambawa. Iya am pulang, jar ulun nih, iya am sudah. Akhirnya kanapa kah pulang lah? Si malingnya tadi teler. Karena pendarahan nang luar biasa, akhirnya inya teler di rumah urang di daerah situ, kemudian dirabahakan maling tadi, kelaparan, dimakani maling tadi. Rami ai urang bakarumbung, anu, jar urang rabah basapida mutur, jar. Sapida mutur ulun tu ada urang di ambin. Urang rabah basapida mutur, jar. Hiih. Kada lawas, pinanya kawa sigar laku malingnya, permisi inya wan tuan rumah. Tuan rumah, jar, kami permisi, handak pamit, anu, bulik ke kampung halaman kami. Dibawanya kawannya tadi badua. Badua tulak arah bulik ke kampungnya. Kada lawas pulisi manyisir. Pulisi manyisir pinggir jalan, pinggir sungai, tadapat urang bakarumbung. "Apa nih?" jar pulisi. "Ini ada urang rabah." "Mana kendaraannya?" jar. Dilihatinya pas plat sapida mutur ulun. "Ini," jar pulisi, "urang kamalingan ngini. Ini sapida ni ampun Guru Yanur ngini." "Hah?" jar buhan kampung. "Ampun Guru Yanur?" Maka jar urangnya tadi bapadah sapida muturku, "Ya ngintu malingnya," jar pulisi. "Bungulnya," jar urang kampung. "Aku," jar urang, "jaka tahu pada maling, kupangop sudah di hidung tadi," jar saikung. Ada nah handak manimbai ka sungai, macam-macam lagi bamamai. Kasal buhannya. Buhannya kasal gara-gara kada kawa nangkap maling tadi. "Bungul bangat," jar, "maka aku bari makani," jar tuan rumah pulang. "Tabari makani maling aku," jar. Han, jar ulun, rajaki pian tabari makani maling. Ada urang tu tuan guru dibari makani, habaib, nang ini maling dibari makani. Kasian, ya Allah, ya Rabbi. Akhirnya jam 12 sepeda motor ulun tu tetamu. Nah, panjang lebar ulun ngisahkan nang kaya itu. Kesimpulannya napa? Tawakal nah iyanya pian. Bila mau tawakal kita tu silang wan Allah Ta'ala, tu lakas kabulnya pian. Lakas bangat kabul. Betawakal, bujur-bujur betawakal. Ya Allah, ya Rabbana. Jadi yakin ja dah, urusan rajaki itu kada usah minik-minik pian. Yakin, sabarataan sudah dijamin oleh Allah. Nah, maka jar sorga tadi, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Bila mau ja Allah Ta'ala, orang tu bainfak pasti diganti. Gagantiannya dibari Allah, pahala tu dibari jua, gagantiannya dibari jua. Kan sudah ulun sampaikan pas di masjid apa semalam? Lima tingkatan sodakoh sudah ulun sampaikan. Pertama ada yang 10 kali lipat, ada yang 90 kali lipat, ada 1000 kali lipat, ada 100.000 kali lipat, ada 900.000 kali lipat. Kada apa-apa kita ulang dikit. Yang 10 kali lipat diberikan kepada orang yang sehat-sehat saja. Yang 90 diberikan kepada orang yang buta dan orang yang sedang dapat musibah. Sekali 1000 itu diberikan kepada keluarga yang berhajat. Keluarga nang bahajar keluarga kita, dangsanak kita, sapupuan kita, mamarinaan kita, nah, Pak De, Pak Le, itu kita unjuki itu 1000 kali lipat. Jangan lawan kaluarga pamalar, lawan urang baik, lawan kaluarga pamalar, tapaling handut jurang muntai. Wayah ini memang pang lah zamannya sudah kaya ini nah, kaluarga rasa urang, urang rasa kaluarga. Bujur kada? Ini wayah ini nih pian, ini zamannya sudah mendekati kiamat, kaluarga rasa urang, urang rasa kaluarga. Bila handak behutang wan kaluarga, lapah. Tapi mau behutang wan urang, nyaman ja urusannya. Tapi behutang wan kaluarga, macam-macam alasan. 1001 macam alasan dikemukakan supaya urang jangan behutang. Han, kaluarga wahini ngalih cari kaluarga nang bujur-bujur rakat wahini ngalih. Urang tuha bahari itu jar tangking pusat tu dikumpulakan oleh urang tuha. Misal seikong mamatak tangking pusat, di mana ya mamataknya? Di bawah kambang misalnya. Buah kambang mana, kena lahir pulang anak saikong, patak pulang di situ. Supaya besatu inya. Tapaulnya urang bahari, besatu tangking pusatnya, besatu jua inya kada bercerai-berai sakaluargaan. Bahari, bahari urang anak 10 akur barataan. Wahini badua ja anak kalahi barataan. Aku ja saikong dapat rumah uma ne, kam bila wani maambil rumahku timpas. Handak bahual kaya itu ja gawian. Ngalih cari wahini nang kaluarga nang rakat, bujur-bujur rakat tu ngalih banar pian. Ngalih bangat. Jadi kaluarga rasa urang, urang rasa kaluarga. Banyak tu nang kaya itu wahini. Memang terbukti sudah zamannya. Nah, mambari lawan kaluarga itu pahalanya 1000 kali lipat. Ada yang 100.000 kali lipat diberikan kepada mama abah kita. Mintuha sama ai jua. Mama abah. Mama abah tu dibarii, jangan dihutangi. Ini kuitan dihutangi, kaya apa kisah? Ada bagal sama hama. Ngerti lah sama hama? Sama hama ngerti lah? Itu bahasa Kalua sama hama tuh. Bahasa kita lalalu. Kada baakal lalalu, kada baakal sama hama. Kada baakal tulen pang, kada baakal sama hama. Sama hama aja. Kuitan tu dibarii, lain dihutangi. Ini kuitan dihutangi, la ilaha illallah. Saurang bahari kaluar di mana? Pohon binjai kah? Di rahim mama kaluar, uyuh sidin. Babaya ja sidin handak minta duit baamuk. Uyuh sidin maulah saurang. Mulai maulah sudah uyuh. Adalah gawian nang sampai tapacul salawar, adalah? Kadada gawian nang sampai kaya itu lain pada ngintu, kadada. Saking uyuhnya tuh. Han, kaya apa lagi? Jadi pulang banih ni malatik di dalam parut sini, mangandung sampai 9 bulan, jaka pang kawa dipacul. Jaka kawa dipacul, handak tulak ka pasar, tinggal ditilam, kena bulik pasar hanyar pasang. Kada kawa pang, hari-hari mairingi, umpat haja ka mana-mana. Uyuh, guring bahiring salah, batiharap makinnya kada kawa. Adalah binian batianan kawa batiharap? Kawa batiharap, putar ulah gasing lagi ya. Ada nang kawanya, barat tahu kah? Ada nyamanan urang batianan, nang maulah ni nyaman ai. Nang manianakan nang kaya apa pian? Uyuh manianakan anak. Sadang dapat habar dari bidan, taputar pulang kakanaknya. Tabalik, jar kakanaknya dalam parut, taputar. Diputar pulang ulih bidan. Kena bila malam-malam umanya rahat guring, ada takuciak, maninjak dalam parut. Adung ja maninjak umanya. Au, jar umanya. Nah, kada nyamanan rahatan batianan. Balum lagi nang jajaluak hari-hari itu, balum. Aja kaya itu tarus. Hari-hari itu kaya itu. Handak mancuk haja gawian. Mancuk, mancuk, mancuk gawian. Ada nang muar malihat laki rahat batianan tuh. Mangidam ngapa kah, pokoknya melihat muha laki tu muar. Bejauh nah abahnya, jar. Kena bila laki kadada, ingui-ingui tu tangis mancarii. Bila laki ada amuk, ada lah binian mangidam kaya itu ya. Han, pangalaman tu. Rahatan batianan tunggal laki disariki. Aku muar jar lihat muhamu, jar. Jeh, jarnya laki, mun muar napa handak wan aku. Sakalinya pambawaan dalam parut pian. Pambawaan dalam parut, ya Allah. Kita pernah bisi guru pian, bini sidin mangidam kaya kaitu. Itu samalaman sidin bulik caramah dikuncii ulihnya bini lawang. Bujuran. Bujuran tuh. Samalaman dikunciinya bini di luar. Jangan naik ka rumah, jar. Aku muar nihat muhamu. Tak, tak, dikuncii sidin. Diam guru, diam, guring di ambin. Saking sabarnya sidin. Mun aku kada sabar ngintu dah. Bini manguncii ku, bukah ka lain, ka mana. Lain urusan. Apa bawani nguncii laki lawang. Nah, lain urusan. Tu ulun pang lah. Cuma ulun ngisahkan tadi guru ulun pang, saking sabarnya sidin. Cuma ini pang ulun nih, dah kawa niru paguruan belum. Guru panyabar, awak kada. Kada kawa. Cuma mudahan ai diberi Tuhan sabar han apa. Sabar ah. Bungulan, bungulan ni urang sabar jua. Ya lo. Bagamatan ja sabar kaya itu nah. Sabar ja guru aja, bungulin ni urang apa kah. Ini ja sabar ja. Ulun ni rancak bungulani urang pian. Rancak ai, bungulani urang. Ada nang kisah ngapa-ngapa kah datang ka rumah tu. Guru, jar, minta tolong ini dan ini. Di ujungnya handak bahutang. Imbahnya kada bayar lagi. Rancak ai ulun nang kaya itu. Kena guru lah bayar ja bulan 2. Bulan 2 tu mahalabiu. Bulan 2 bulan tu segi ja ada dua. Mahadang bulan 2 ja, wayah mana bulan 2 tatap segi bulan tu. Han, makanya hati-hati pian apalagi bayar arba jangan hakun. Kena lah jar ji, aku bahutang lawan pian bayar arba. Jangan hakun mahutangi bayar arba, urang bayar duit bahutang tu. Bayar arba maapa? Baya sampai hari Rabu kita nagih, "Oi, hari ini Rabu, aku ja nyambat bayar arba lah kok," jar. Hati-hati pian. Ulun rancak ada nang kaya itu tu. Cuma ulun kada papa, artinya rajaki inya, badoa ai mudahan inya sugih. Kan kaya itu, mudahan inya kawa mambayari, kaya itu nah. Sabar. Banyak kaya nang kisah ngapa-ngapa kah, kaya itu nah. Kada papa, santai ja, bagamatan sabar kaya itu. Balum lagi tuan guru dijual tu, balum lagi. Tuan guru dijual. Anu ni, anu pesanan guru Yanur ini, aku udah ada masan. Ngaranku nang dijual. Urang dangar guru Yanur masan, oh gratis saja gasan guru ni jar. Apa di inya nang mangukuk dapatnya. Tuan guru purun haja manjual tuan guru. Purun, talalu purun. Talalu asap. Talalu purun tadi pang. Mamakelari tuan guru, purun haja jua. Tuan guru dimakelar. Kaya apa kaya itu pian? Urang jangan mamakelar tuan guru. Sian tuan guru dimakelari. Kam ja bila handak maundang guru Yanur tu 7 juta bayarannya. Sakali ceramah tu 7 juta. Sakali sampai ka tuan guru 7 juta lah? Kada. Sampai ka tuan guru 3 juta setengah haja ya. Kada ada 7 juta. Sakali tuan guru bacuur nangarakan barapa panitia marii. 7 juta ja kami, ja panitia marii. Aku ja guru kada tahu 7 juta, nang sampai ka aku 3 juta setengah. Kamana 3 juta setengahnya? Pas makelar bantes. Kada kawa ai. Sabar. Dah, kembali ke pembahasan. Uyuh kuitan manianakan. Uyuh. Baranak pulang, maranakakan. Nyaman lah baranak tu? Ucel, nyaman lah baranak? Kada, tapi handak lagi lah. Uyuh urang baranak, ulun haja bahari waktu anak ulun lahir tu nih, baju ulun nih handak pagat dikacak bini nih. Ulun ingat banar pas anak ulun baranak tu nah, di sini bini ulun mangacak nah. Anak bahinak aja ngalih. Kada nyanyamanan urang barangak, tuhuk mahajan pian. Apalagi darah kijangan, sakit. Sakit kada nyamanan, lakian ni nyaman ai tahu maulah. Nang baranak bibinian, uyuhnya, palungsur baranak macam-macam. Habis dibacai-bacai. Tamasuk nang sangkalang-sangkaling tu. Habis sangkalang-sangkaling tampurung si bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, lakas nuju luang nang babulu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Habis kaluaran senjata pamungkas. Supaya kada baoperasi bini. Kada gagampangan. Urang handak baranak, tahu kah? Maka orang-orang bahari pitua macam-macam pulang. Ayo jar, jangan sampai nya laki basalawar dalam jar, pacul salawar. Apa bini ni kada mau taparanak jua nak, lurut salawar, lurut simpak. Langkahi ja binimu talu kali, nah malangkahi talu kali. Hakikat hati sebagaimana paculnya salawar, lakas jua inya pacul pada parut. Uyuh, pian baranak tu kada gagampangan. Tuntung baranak nyaman lah pamakan pulang. Baarit, uyuh pamakan. Kada kawa handak makan tarung buririt. Ngerti lah tarung buririt. Tarung pipit, tarung pipit. Nah, halus-halus tu tarung buririt kami nyambat ngintu. Tarung pipit, tamakan ngintu mauk bibini, mauk kapala minik, batanung kada kawa bangun. Kada gagampangan, paksa minta tatamba. An arwah nini bahari paling harat nambai mauk tu dah. Bismillahi hayyun qadratullah jar nini. Hayyun manyadiakan kahandak hambanya Allah. Darah gaurah hampadu Rasulullah. Mana yang kuning, mana yang putih, mana ya Rasulullah. Tawar Allah, tawar Muhammad, tawar baginda Rasulullah. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rata-rata ampih urang. Coba pian bacakan ngintu, kada ja ampih. Yakinnya lain. Yakinnya lain pian. Arwah kai bahari pitran. Kai bahari tu umpat pitran sidin, dapat pitran, anu, pensiunannya arwah nini jandanya dapat bahari. Itu bahari kai tu taguh jar. Bila turun bedil Belanda tu dihadang. Kada gagampangan jadi takoni napa bacaannya. Arau qul huwallahu ahad. Ujungnya tahan dipukul, tahan dipahat. Berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dasar taguh. Datu Lukman Hakim bahari. Waktu bejuang kan Datu Lukman tu di sini masuk bejuang. Datu Lukman makomnya ada di Desa Tantaringin Muara Harus di Kalua. Tapi sidin lawas badiam di Enok kah? Nah, Datu Lukman Hakim tu di Enok badiamnya, di parit mana tu? Parit Abah. Nah, di Parit Abah di situ sidin badiam. Itu Datu Lukman ni terkenal termasuk urang nang apabila mamandii urang lain, nang dimandii itu jadi pasukan berani mati. Bila mau Datu Lukman mamandii, wah, manusia paling kuncut jadi manusia paling jagau. Jangankan artinya bedil Belanda, mariam hadanginya. Kita paling wani mahadang mariam Belinda. Ada wani nang mahadang mariam macam-macam. Itu Datu Lukman bahari kan, urang bahari tu harat-harat amalan. Kuat banar anunya, tawakalnya urang bahari. Uyuh pian mbah baranak, makan baarit, paling iwak haruan bajarang. Hari-hari dimakan bibinian. Uyuh, parut bababat hari-hari, pakai kurset. Dijarat parut ni nah supaya kada taulur. Bahira kada kawa handak mahajan. Kada kawa laku taulur paparutan. Kada gagampangan mun dasar handak bahira hanyar ka WC. Kada kawa handak mahajan sing hajan-hajan. Mantap kaluar paparutan. Kada nyamanan loko sampai 2 tahun nyusui anak. Jaga pang anak ni pulang anu kaya urang macal, panangisan. Kada kawa ja salah saikit, nangis. Manyusu balugut, manyusu. Balugut tadi pang, uyuh, umanya handak macul. Han, kada gagampangan. Untung haja pang kakanak tu kada bagigi. Untung. Jaka kakanak tu lahir bagigi jadi masalah pulang gasan kuitan. Kada saikung badua nang kuitan kana ukang tu. Karena kakanak tu akalnya balum sampurna. Lain kaya nang tuha, nang tuha ni biar banyak gigi cuma baakal. Bisa maakalani kaya itu nah. Nah. Kamana garang pikiran layaunya? Nah, mauk berataan. La ilaha illallah. Intinya napa ya? Uyuh. Mangganalakan, uyuh. Sadangnya kuitan handak duit, harau dihutangi. Bahari manggaduh tu ada lagi tadi ditagih kuitan bayar per bulan saapa-saapa. Kadada. Mana penghargaan kita gasan kuitan kita? Babaya ja kuitan handak duit mahutangi. Kada tahu dibasa. Jadi kuitan handak tu dibarii. Nah, mambarii kuitan pahalanya 100.000 kali lipat. Nang paling ganal pahala sodakoh 900.000. 900.000 kali lipat. Diberikan kepada siapa? Diberikan kepada orang-orang alim. Orang-orang nang beilmu. Ini nilai sedekah paling tinggi diunjuk lawan urang alim. Cuma bahasanya lain sedekah, bauntung ai. Dibidakan bahasa tu. Sedekah itu pemberian dari orang atas ke orang bawah. Itu sedekah. Tapi kalau dari orang bawah ke orang atas, itu namanya hadiah. Harus bisa membedakan. Ini kada tuan guru diunjuki basadakah guru ai jar. Tuan guru bukan pengemis. Kalau pian handak bababari, bahadiah, lain basodakoh. Hati-hati kata-katanya tu lah. Mun tuan guru nang karas, pian sidin kada mau makan nang kaya itu. Guru ja basodakoh, imbah unjuk ambil sidin, bariakan sidin pulang ka lain. Ini jar sidin sedekah, aku kada makan sedekah. Amunnya hadiah, makan ai aku, jar sidin. Nyata lain, lain sambatan, lain hukumnya. 900.000 kali lipat bila harta diberikan kepada orang alim. Kan banyak lo pahalanya. Banyak. Makanya jangan seikit bari orang alim tu. Banyaki, makin banyak makin ganal pahalanya, kaya itu. Babujuran, kaya apa? Kan 900.000 kali lipat tadi. Mun sudah banyak tu guru ai jar, seikit gin barii banyak ke pahalanya. Mun handak banyak lagi, banyaki lagi barii, kan kaya itu. Banyak lagi pahalanya, kaya itu nah. Itu bujuran, itu keterangannya dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin. Itu andakannya di bab sodakoh. Coba pian buka, ada lima tingkatan pahala sedekah. Itu apa namanya, pahalanya. Adapun barang nang kita keluarkan itu pasti sudah diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini surga pian. Sorga disediakan bagi mereka-mereka yang takut kepada Allah. Sorga disediakan bagi mereka-mereka yang meninggalkan larangan Allah. Sorga disediakan bagi orang-orang nang katuju mainfakkan hartanya di jalan Allah. Hidup jangan pamalar. Belajarlah hidup jangan talalu pamalar. Bakhil, kada baik, apalagi syuh. Bakhil tu pamalarnya lawan urang. Kalau syuh, pamalarnya kepada bini, kepada anak, kepada diri sendiri. Ada lah urang kaya itu ya? Ada ai, mun hakun cari ai. Amun bakhil tu biasa kita melihat banyak. Rata-rata manusia ai bakhil tu. Rata-rata. Aku koler ja mambarii ja. Karena anu sasayangnya. Itu pamalar lawan urang. Tapi ada nang manusia tu pamalar lawan diri sendiri. Ada. Duit banyak basimpanan. Tapi hari-hari makanan di rumah tu iwak karing, sapat yang pagat gulunya. Kada wani nukar iwak karing talang. Kada wani makan iwak nang nyaman-nyaman. Padahal duitnya banyak. Tapi pamakan baarit tu dibungulani dunia. Duit banyak, tapi baju buruk banar. Nya bini ja pian kaya alaikum. Alaikum nang katuju ngatuk-ngatuk lawang. Waalaikum, jar. Baju buruk, batambal-tambal. Bini pas kaya alaikum. Ditukarkan make up kada bisa, dipupuri kada bisa, diguncui kada bisa, tukarakan baju hanyar kada bisa. Kasian aja nang tapabini lawan sidin tu. Kasian, kada ditukarakan sidin napa-napa. Duit dipalarakannya. Ih, naudzubillah. Anak pulang, la ilaha illallah, buruk baju. Padahkan urang anak orang miskin ti abahnya baduit jurang. Mutur hudahnya pian nang babarubut-barubut ngintu mutur. Sabida mutur anu mobil sidin, mobil ampun sidin, mobil nang butut. Berubut, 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 berubut. Kaya itu bunyinya bajalan. Oh ya, nang mana lajunya? Awak baduit banyak, jaka handak nukar Alphard kawa. Duit saking banyaknya, tiga nukar Alphard kawa. Duit banyak, tapi tatap nukar mutur nang berubut, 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 berubut. Tu ngarannya dibungulani dunia. Sampainya laki ke situ kamari, bisi sandal hanyar kadada. Ka masigit sandal capal narungkang bawahnya. Saking nang tipisnya tu sudah tuh bagisut lawan aspal. Bubungulan banar nusia nang kaya itu. Ya nah julun sumbahyang Jumat tu baju partai tu ya itu tuh. Kadada lalu hakun nukar baju koko, nukar baju gamis, baju partai, coblos nomor 2. Mengganggu orang lain wara. Kada jua baju partai, baju hadiahan, kasian. Nah, sekali semprot langsung mati. Apa rundep, baju hadiahan rundep, basmilang, herbatop, gramoxone. Ada nang batulisan rakus, racun tikus. Bapak bapakai baju nang kaya itu, duit banyak. Itu jurang bungulani dunia. Tatawa dunia bahimat inya manawakan, ya jar dunia nusia bubungulan. Hakun kaya itu. Pian pikirakan adalah untungnya hidup kaya itu ya. Apa untungnya hidup nang kaya itu? Duit satuyuk menikmati kada, pian pikirakan ha. Nang nyaman siapa kaina nah? Ahli waris nang nyaman. Makanya urang handak baamal tu lagi hidup. Tampulu pian lagi hidup, itu harta, harta pian. Jangan mahadang mati. Amun pian mahadang mati, itu harta ampun ahli waris. Kena jar mun aku mati bisa ya anakku mawakapakan. Hiih, mun inya hakun. Jarnya kita bagi habis ja dah warisan ni ranai. Jurang mana ninggali umumu gasan diwakapakan. Dada ja nya, ni hak kami ahli waris. Han, hapuk liur. Lagi hidup mana ada hakun baamal. Makanya diprogram lah lagi hidup ini. Tampulu pian masih sehat, tampulu pian wagas, baamal ibadat. Tampulu ada kamampuan, ayo sedekah. Sediakan duit. Saban Jumat berapa wani? Saban hari itu berapa wani ngeluarkan sedekah, kan kaya itu. Apalagi di hari-hari bulan Rajab nih, disuruh kita bersedekah. Apalagi pian rumah kita tu rancak dinaiki orang miskin, itu untung. Ciri rumah beberkat, orang miskin katuju naik ke rumah kita. Ini kada orang miskin naik ke rumah, dah bemamai dah. Paham dah jaku bilang itu datang, dah bapipinta. Kada usah disambat ngarannya inya miskin, di dalam kekayaan kita ada jatah orang miskin. Kada usah dipalarakan, ambil nang mana pian ikhlas, kan kaya itu, bariakan nang mana pian ikhlas. Kada usah garunum-garunum. Ni parlu mamamai rajin. Ada orang minta-minta datang ke toko, bamamai bahimat. Pagalangan ganal ja kayu bangkih. Kaya kayu bangkih ganalnya pagalangan. Nanai haja gawian, minta haja gawian, kada bagal ka bacari. Nangis tukang, si pengemis ni manangis dimamai. Aku jarnya jaka aku bisa bacari kada parlu mananai tangan, bungul ai. Mungkinnya kalah ai, biasa mati bungul. Han, kaya apa? Biasakanlah, biasakan hidup wa ammas sa'ila fala tanhar. Lawan orang nang maminta-minta jangan dihardik. Kaluku nang datang tu malaikat Izrail. Assalamualaikum, jar, minta sedekah, Pak. Nang datang Izrail, wara mamainya bahimat. Bungul bangat ja ikam ne, pagalangan kaya kayu bebangkih ganalnya, minta-minta datang ke sini, keluar pada warungku. Awas kau, jar Izrail, malam kena. Cabut kau jurang. Muar banget ngini. Hati-hati kaluku malaikat kah nang manyamar mauji kita. Bisa jadi Nabiullah Khadir alaihissalam nang manyamar. Hati-hati, Nabi Khadir tu bisa manyamar jadi siapapun. Jadi pengemis, bisa. Jadi orang gila, bisa. Habib Soleh Tanggul itu bertemu dengan Nabi Khadir alaihissalam Waktu itu Nabi Khidir manyamar jadi tukang, jadi pengemis. Habib Soleh bejalan, pas betamuan lawan pengemis. Minta duit, jar pengemis, gasan nukar nasi. Jar Habib Soleh, duitnya cukup gasan ulun aja. Kada, jar, ada di kantong pian tuh, jumlahnya saini-saini. Cukup ai jar gasan nukar nasi. Uma, jar Habib Soleh, tahu jumlahnya duitku di kantong. Malihat kada nang ini, ni lain wahana nih. Ni urang ni lain urang biasa nih berarti nih. Pasti ni ada apa-apanya nih. Diragap oleh Habib Soleh, dijapai tangannya, basalaman, pas ibu jari. Apa nih, kadada batulang. Ibu jarinya kadada batulang, lembut nang kaya kapas. Ini ciri fisik Nabi Khidir alaihissalam. Satu-satunya manusia yang tangannya kada batulang ada di dunia ini, cuma Nabi Khidir alaihissalam. Dan biasanya sidin, jar guru-guru kita, satiap tahun pasti melaksanakan ibadah haji. Jadi di Mekah tu bila takana naik haji, banyaki basalaman ja. Banyaki basalaman, bila tajapai tangan pina lamah nang kaya kapas tu, Nabi Khidir tu. Ragap ja lagi, "Oh, Nabi Khidir, doakan ulun, mudahan salamat dunia akhirat." Itu jadi pinta dosa banyak-banyak. Ni tatamu Nabi Khidir, kana arisan bapadah. Bakararandahan parmintaan kana arisan. Arisan tu pasti kana asal umpat. Mun kada umpat mau lah kana. Mudil. Adanya mau kana. Aku tuhuk dah buhannya aja badoa wan Allah Ta'ala. Doa napa jar urang? Kana arisan. Umpat lah jar urang? Kada aja. Itu urang gigilaan ngarannya. Bubungulan kaya apa handak kana umpat ja kada. Ngalih ha. Manusia kada baakal. Kaya apa handak kana umpat aja kada. Ungulan kaya apa urang manganakan. La ilaha illallah. Ih, ngalih ai. Ya Allah, ya Rabbana. Ih. Langsung diragap oleh Habib Soleh Tanggul. "Pian pasti Nabi Khidir alaihissalam." "Ya," jar sidin. Ah, tahu bentuknya bentuk pengemis. Kalau Kiai Hamid Pasuruan rancak batamuan dengan Nabi Khidir, didatangi bentuk urang gila. Tu Kiai Hamid. Sampai ada urang batakun lawan Kiai Hamid, "Yai, bisa ndak saya jumpa sama Nabi Khidir?" "Bisa," kata Kiai. "Nanti malam ya, jam 10 malam, kamu duduk di depan pagar rumah saya. Nanti kalau ada yang lewat, pas jam 10 malam, itu Nabi Khidir." "Siap, Yai." Sakali jam 10 malam, duduk ai di hadapan pagar Kiai. Pas nang lalu urang gila. Mualnya ja nang gila ngini nang lalu ja. Kada jadi minta doa, inya kada percaya lawan urang gila tadi pada Nabi Khidir. Subuh masuk ke rumah Kiai Hamid, "Yai, kok tadi malam ndak ada yang lewat, Yai?" "Ada," kata Kiai, "tepat jam 10 kan pasti ada yang lewat. Sudah saya bilang." "Ada memang, Yai, tapi orang gila." "Ya justru itu, itu Nabi Khidirnya." "Loh, masa, Yai?" "Iya, Nabi Khidir itu bisa nyamar jadi siapapun." "Nah, am nyasalnya aku," jar urang. "Jaka tahu ku ragap," jar urang, "nang gila ngitu malam tadi sudah." Jaga, ngarannya jaga. Bisa jadi pengemis datang ke rumah pian, itu Nabi Khidir manyamar. Pas dimamai oleh pian, disariki oleh pian, tasariki Nabi Khidir. Iyo, kualat pian. Makanya jangan biasakan kaya itu. Bila kita kan handak napa-napa, dah unjuki bismillah, nah, aku saini ja mbarii, minta rela. Kaya itu ai sudah. Ini kada dimamai bahimat, mamalupuh, mamamai urang, barii kada. Ungul banar. Uma ja pangamis, nasib haja lagi layau takatuku sidin ni. Mana kana mamai dibarii kada pulang, disimbur ha pulang. Hati-hati pian, jangan nang kaya itulah. Gawian-gawian bubuhan penduduk sorga katuju mainfakkan hartanya di jalan Allah. Alhasil, sorga disediakan bagi orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita yakin semua umat Nabi Muhammad pasti masuk sorga. Kata Nabi, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sabarataan umatku pasti masuk surga, illa man aba, kecuali nang kada handak. Oh, adalah umat Nabi nang kada handak masuk surga? Ada. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Siapa nang enggan masuk surga, nang kada handak? Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Siapa nang paasian lawan aku, maka inya masuk surga, nang mana menentang lawan aku, itulah nang kada handak masuk surga. Mudahan kita barataan ahli surga. Mudahan kita barataan kainanya masuk surga bi ghairi hisab. Mudahan kita barataan masuk surga dikumpulkan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridha, minta halal, minta maaf atas segala kekurangan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.